Te mui agong ole ekko Demagiri, ortat Telabong ode aide. Ami je Chakma une Biju aro Alphaloni palei, Mizo uneyo tarayo sik senekke guri palannoi. Te mo dagedi je degor tumi ibe ekko homba hall baneyon, ibe ole Demagiri mattot aide. Te mui mone gorong tarayo Alphaloni din ecche do tarar, Alphaloni palebak, ibe je ekko tarar program thebo mone gorong. Te sene tomare ekka degongotte aide, thik se bol peyo ye so hall-o hintu ejo sara no oi. Te tomare mui indi aro ekkan ama Chakma traditional goro dok guri je ekkan gor baneyon tara Borgango parot, siyen ekka guri tomare degang. Ei ye so tumi ekdom bol peyo ye noi, thik se dol oye. Te aro mui tomare udine udi ekka gome guri degangor. Ei iben ole Borgangan. Te mone hotte ekkere no jej ei goranot thak no gole haje ja puribo, ekdom ama Chakma goro dok aide. Te ikko jebongoi noi ami. Te ibe olode matto aide. Te video bo loge somar guri thebade ai. Iben ole Demagirigan. Ekdom bol peye de ijo, thik se dol Borgango parot. Te ami ikko garit udilong, ikko olode ami sale jebongoi. Ei ye so tumi, gorome hakke guri lega oyon. Te ibe je tokke madat de guri degor ibe olode, te ibe ole Demagiri hoyo no jane, nango no suni, Telabong holeyo no sini. Te ecche de first time mane ecche de aide Demagiri, sene ekko tokke hinne de. Ei ye tokkebo so ekdom dol, memory bile ragedogoi, nejede ei tokkebo bile te ekdom hanjaba ugure thobogoi di. Te video doge love you all bekkun. Bekkunore.